Ngũmbaũ Sitũ. Mũsyaĩĩsya nĩkwatya kana watinda nesa, na mũthenya waku wĩtha wĩ wa kwaĩla, ndiũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ngũmbaũ Sitũ kĩla ĩkũkĩa kĩla wa kelĩ, o tondũ wĩsĩ, na ĩndĩ o tondũ wĩsĩ andũ onthe methĩwa na kyalo na methĩwa na ũkewa wĩ lũkwata, tũwetaa nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ngũmbaũ Sitũ kĩla wetewa ninyie Veronica Syombua, nthĩnĩ wa TV yaku ya Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ndikwĩa no ũtũatĩĩe nthĩnĩ wa mĩtandao ya mĩkũmũkanĩlye, Facebook wĩtũkwatya ta Mũtongoi TV, YouTube Mũtongoi TV Official na Instagram Mũtongoi_TV. O ĩngĩ no ũmbatĩĩe YouTube ta Veronica Willy. Na nĩ mũsyaĩĩsya ndaũthokya tũtambany'e ĩmwe nthĩnĩ wa ũkewa wa ũmũnthĩ kana nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũmũnthĩ vala twĩ na mwĩĩtu-a-asa ũmwe kuma Ũkamba wa Masii. Na ĩndĩ nĩkwetĩkaa no kũvikĩĩa kũsoma kĩndũ, no manye kyalo kyake kya ũkũmba ũndũ kĩthĩtwe, na ĩndĩ ndikwĩa ndũkakw'e ngoo nthĩnĩ wa savalĩ ĩno ya thayũ. Na ĩndĩ nĩnaũthokya mũsyaĩĩsya tũtambany'e ĩmwe nginya mwĩso wa kĩlungu. Mercy, ti karibu nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ngũmbaũ Sitũ. Asante, Vero. Ndũtavye mũsyaĩĩsya wĩtawa ata, umĩte va? No amba ndavya lũkwata nĩ kyaũ. Sang'o. Oh, mũyo. Sang'o nĩ kyaũ? Nĩ mũyo. Okay. Kwa masyĩtwa nĩtawa Mercy Kambo wa Manundu. Na kwitũ nĩ Masii. Nethĩa Vero wĩsĩ kwitũ. Ĩĩ, nĩsĩ kwenyu. Kwitũ nĩ Masii. Na kũu nĩkw'o nĩsyaĩtwe na nĩ ngaya wakwa. Na ĩndĩ o tondũ weew'a na tondũ wĩsĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ngũmbaũ Sitũ, nĩtwendaa mũno tũkamanya kyalo kya mũndũ kĩthĩtwe kĩilyĩ ata. Nũndũ nĩwĩthĩaa ve mũndũ ũkũsyawa ũmũnthĩ, labda thayũ ndũnamwĩtĩkĩla mũno kana maisha mainamũfeva, na ĩthĩa mũndũ nĩwakw'a ngoo. Angĩ maisyawa ũmũnthĩ, ĩthĩa maisha ti mathũku mũno, lakini enda ũnĩ, tũmwĩw'onele kanzetinĩ, nũthoowie ngalĩ ya mamilioni, nĩwakie nyũmba sya mamilioni, kwa ũkuvĩ nĩwethaa e successful in life. Andũ molĩtwe kana ve kĩla kyalo kĩthĩawa. Kĩla wĩthĩĩtwe we, wĩ nthĩnĩ wa kyalo kyu, no wavika vandũ, ĩndĩ no ĩvinda yaku yavika ya kũtisũka. Na ĩndĩ na ũtonya ũtũelesya kũewa kwaku kwavw'a ata? Tũtanesa kũmanya ta Mercy. Life is a journey. Kĩndũ kĩmwe kya maana kũelewa kana it is a journey. Ndwamũka ũmũnthĩ, ndũsyawa ũmũnthĩ, na ũnĩ ũitembea, okay, ũisemba. It has to be, the process has to be there. So, nasyawa Masii, nasyaiwe nĩ kĩveti kĩtawa Esther Manundu, na mũsee wĩtawa Mũndũ wa Manundu, kuma Kwale, but nĩayo Masii. But ĩthe akwetiwe nĩ mwana mũnini. Pole. When I was barely a year old. My mother was pregnant with my last born brother. Akilĩlye kũtetheka. Kũtetheka. Ĩĩ. Kwoou ethĩa mathĩa na mũio ũsu wa kũea syana itano. Nũkwona? Ĩĩ. Na kĩkw'ũ vai mũndũ wĩthaa vangĩ akakwende. Yeah. My father died young. He died at 34. Wow. Kwoou andũ aingĩ vai mũndũ expect akw'e tene wano. Yeah. So that condition came, aĩ na cancer of the blood. Yooka na yamũtwaa wĩ mĩtũkĩ. Ĩĩ. Na wĩ mama atiwa. Na we osa vata ũsu wa kũea syana. 'Cause she was in hospital. Kuma ĩthe akwetwe ambatwa nĩ nthakame, e mũito. Na ekala sivitalĩ close to 6 months. Nũndũ condition yokie amũkũna mũno. Ĩĩ. Ayũka ũsya kana kate kaviku, kyaũ. So, etha complications mbingĩ. Ĩĩ. Na ayuma sivitalĩ, ethĩie biashara ila wavingwa, e wa biashara. Ĩĩ. Biashara ila wekĩtwe nĩ my dad, ila wakũnaa. Ethĩie vakuvĩ syonthe syaĩwe. Na andũ ala wekĩte, ekĩte brothers syake na relatives. So, she had to start from zero. My dad e mwalimũ. Mwĩsĩ wenda ũkĩla akavundĩsye kwĩthĩa ĩthe akwa e mwalimũ. Ĩĩ. Ĩĩ. So she had to start from somewhere. And I should say it was not easy for her. Lakini ekasa atwĩa ai, I don't know if this is relevant, but it could help someone somewhere. Atwĩa ookie ethĩa nduka yavingiwe. Ĩĩ. E nduka nene Masii, ala mesĩ mai my sister, nĩwĩsĩkĩe? Ĩĩ. Wĩsĩkĩe Masii. Ookie athi vala mosaa syĩndũ sya wholesale, vala moaa mĩio. Athi akova omo kĩla kĩndũ kĩmwe, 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 kĩmwe. And she started from there. Wow. Kũla kũthũkũma na kĩthito. My mama amũkaa saa 9, akavingũa nduka. Saa 4 sivika akenũka akathi ũng'ithya sukuma, akemea mavava. Unaona vitu kama hizo? Yeah. And nĩwamanage o tũtwa sukulu. Ithonthe twasomie sukulu nzeo. Twasomie o Masii Township, up to class 3, class 4. Me, I went to a boarding school. My younger brother went to a boarding school. Na my elder siblings maendie to good high schools. Na mathi university. Kĩla mũndũ wasomia avika vala ũkwenda. Nũndũ wa kĩndũ kĩtawa kĩthito na kũmĩĩsya. Yeah. Yeah, so ndiathi kwa mathĩna, nathi mũno. So, yeah, me, I went to good schools. I was brought up by a widow. Ndaona ĩthe yakwa nye. Ndasya namwona. Nesa ĩtha ndĩta my uncle's daddy, which is okay 'cause they were receptive. Yeah. And I want to talk at this point, I need to mention something. If you have a kid in your life, you have a child, it is very important, very important that they get love from both parents. Yeah. Ũyaya kana wĩ weka, ĩthe aketha, it is not right. No, until now, I feel the absence of my father. Nĩ anũneana nĩ kĩveti. Nĩw'aa yana ila watie. Yes. Even at school, ngona syana siũka ũkethwa na asyai mamo. And there's that age you get, which you need to consult your father. Nũkwona? It is very important. Yes. Wow. Nĩwasoma, nĩ mamu nĩwekĩa vitii, nĩwasoma, nĩwavika. Navika, went to a good high school, boarding school. Navĩta nesa high school. Primary naendie Saint Joseph's Boarding Primary School, Pambioni. High school naendie Muthali Girls. High school nzuri. Ĩla kwenzawa, ĩla menzaa nzwĩĩ. Ĩĩ, twenzaa nzwĩĩ. Ona kwa yu none, yu none nza. So it was very strict and all, but I don't regret. Nasomie nesa nya navĩta. I went to Egerton University. Neka agricultural economics. Neka very many courses when I was there. Nĩ mwĩtu very focused in college. I did CPA namina, neka degree yakwa. By the time I finished my degree, nĩ naminie CPA yakwa. Neka project management. I did at least four courses, naminĩte proper courses, ndimina college. I felt I was ripe for the job market. Yeah. So namina campus. Ve my uncle ũmwe wetawa Professor Manondo. Warania some company, some business etawa Tabibu Cures. My uncle was very good to me. A brother of my late dad. Ĩla naminie undergraduate, nĩwambosie nĩthũkũme nake. Nandĩvĩa masters. Sawa. Nambĩĩa kwĩka masters yakwa Daystar University. Na nĩ Daystar, yu twĩvika vu nĩ kana vero. And then natuma ndona mũndũũme. At my life, I never had a boyfriend. Nũndũ ona wĩ high school? No. Inyakwa yandavisye. Akwĩa aũme, wakwatana na aũme nĩ wa They are not for now, they are for later. Ĩsĩ tene teo, wakwatana na tũvĩsĩ nĩ wasya, nĩ waitavana nũsya. Na kyo kĩndũ kyandevisye. Which was very strict. My brothers were very strict with me and my sister. So, that kind of protection helped. Yeah. Nũkwona? Ĩkala nĩsĩ, well, this is wrong. It's not going to benefit me anyway. So let me focus here. So nya namina, nathi, nathũkũmanga na my uncle, neka my masters. Na ndiĩka my masters, vethwa hitch sya mũthemba, sya mũsyĩ. Twĩsĩ those differences come. And I could not continue. Na neew'a na despair at some point. Nũndũ my mother is a widow. She had really struggled. I didn't want to go back there. Nũndũ my mother avikie vandũ ambĩa, "Yu vatiala ĩka nĩthosye kĩtheka wĩka ata ũminũkĩlĩle." Na yu athosya itheka twĩka degree, akathosya itheka wĩsoma CPA, aĩsa kũthosya kĩtheka wĩka masters. To me, it made logic. So nesilya ĩ, nĩkie yu kwĩkenga yu. Nesilya yu nĩmanthe mũũme nĩtwawe, nekũtinda ndika ũithĩna. Ndithĩny'a andũ akili. Na yu ĩvinda yu nende Facebook yandoka. So I was chatting someone on Facebook. Ĩndĩ si, Ngai wosũngĩa mboya ata kana nithyĩ tũvoyaa naĩ. At that point, I was really praying for a husband. Yeah. Iweka na masomo. Yu na nakola masomo yu. Nĩkwetwa mantha yu mũũme. So this guy approached me on Facebook. We chatted, blah, blah, blah. I thought everyone takes life the way I did. Took life the way I did. Ũndĩ onanya mũndũ esongenga. Nĩnamwelesya what I want, ĩwe wambelesya what he needed. So, twakomana. He used to work with KRA. And he looked responsible. Actually, he was responsible. God is not, at that point, God did not disappoint me. Twakomana. Namba ũkwela ũpinya nathi Mombasa. Ekala Mombasa. Nai Mombasa, tũdĩ tu twambee twa kelĩ ũu, naitava. Na nĩna ĩvu ya 3 months. Wethĩa ngũwanga mũno. Na ĩla namũtavisye ambĩa twĩ twĩkale ĩmwe. Vai mana mothĩny'a kyo. Mũsyai. Asyai. Na namwĩa twĩnũke twĩ, nĩkamwĩke introduction. Ndambĩte ũthi ĩkala nake. So no one knew I was pregnant. Kũya mũsyĩ. At that point twendete 5 months we. Nĩnamũ introduce. Na mavanga kyathĩ kya August. But ithyĩ twasyoka twathi Mombasa, and that was it. Yu nesie mathi esie ũmbonany'a nĩna ĩvu ya myei 7. 8 months. Nendete kũya Mombalui, twendete mũsyĩ for Christmas. Ũkwĩthĩe twatwanie ithyĩ. Maisĩ kata. Mayatũma mũtumĩa. Twatwanie. So, twesela mũsyĩ, mathethĩa ĩ kweli va, andũ matwanie. So she released me. Nathi. Twekala mũsyĩ, it was a good family. Twoka twasyoka, nakwata mwana. Mwana wakwa nasie na CS, nena complications ya high blood pressure. I got the baby. You fast forward you. Twekala, mwana ekala, nĩtwekala mwana esovika 3 years. Tũ in that relationship. Na 3 years mwana amanyĩka adiagnosiwa na autism. Autism is a condition where the child will behave like any other child, like a normal child, but they will not talk. Nũkwona? At 3 years, Charlene, mwana kwetwa Charlene. Charlene could sing, she could do anything else, nĩwathaũkaa kĩla kĩndũ kyonthe. Like a normal child, lakini ndanena. So ona kũla kũnini. But nĩwaina. It's a very funny condition. If that child has a gift, it will just come out, irrespective the condition. So ĩla condition ĩsu yamanyĩkie, it was quite difficult for me. I had to resign from work. Ĩvinda yĩu nathũkũmaa Safaricom. I had to resign from work. Namba ĩkala mũsyĩ nĩsisye mwana. Ũsũvĩe mwana. Nũndũ ena therapies ĩkwĩkwa. Occupational therapy, speech therapies. Mwana ũsu ona ndekala sukulu. Ĩkũka ũsomethew'a nyũmba. Nũkwona? Diet yake no mpaka ĩsiw'e. Sengĩ wĩtia house girl, ũkethĩa ndailĩtwe house girl wĩthĩa mũnengie. Ndailĩtwe ya kwitũ wĩthĩa mũnengie, and then iende o mwananga. Yeah. So I had to resign from work. Okay, nĩmũsyaĩĩsye for like 2 years. Na yu harakatinĩ isu ĩ, asyai ma ĩthe ya Charlene mona twaĩlĩte kwĩ syĩndũ consult yao kũya kwoo. Nũndũ mona ũwau ũũ ti wa kawaida. Mesisya makona ũwau ũũ ti wa kawaida. Na inyakwa ndambundĩsya. Mũndũ ũmbundĩsya yo inyakwa, vai mũndũ ũngĩ wambundĩsya. Nye inyakwa ndambundĩsya consult. So, masya ve andũ metawa ombaji. Na eka mwĩte my sister in law, nye ndemũtwae. Kama, what do you call that? Yeah. Cohabitation ya more than 3 years. So, my sister in law andavĩtye. Eĩtu asu me vata nakwa mũno. So, masya nĩonete Charlene. Nĩwandavisye ambĩa ndikaetĩkĩle ũtwaa mwana kũ. Na ndikaetĩkĩle ũthi kwa andũ asu. They don't worship the true God. Mavoyaa nzoka. So I had that back in my head. Na twĩ ngewa na ĩthe ya Charlene no namũkũlasya akambĩa ĩ, nĩ kweli ti andũ makyo. Ti ma kanisa. But we go to a point, my mother-in-law andũmana mũsyĩ. Ambĩa nĩthi ya mwana. Na ũndũ twaĩ ndũũ nekata. Ũkathi. Noosa mwana twenũka. Twekala, na wethĩa the following day tweyangiwa nake mũno, tũkatukiwa, tũkaya, tũka interact ne, twabondea nesa. Wĩa ũmwe wambĩie, enda tũtwae mwana akavoya. Na namwĩa tweteele ĩthe ya Charlene. Nesilye o kwa mĩtũkĩ. Namwĩa tweteele ĩthe ya Charlene tũthi nake. Rĩu ndathi ũkoma ndyamũkũnĩa simũ namũtavya. Ĩla namũtavisye ambĩa nũkũka. So when he came, the following day, mokĩte Christmas na sisters make. When he came, yu aĩwa nũndũ ũkwĩka. I could see I confused. Nĩwatavĩtw'e mavangĩte tũkotwaa mwana. Njo itumwa I had to go alone. Yeah. Kũu ethĩa we nake ooka ndetĩkĩla ũmbĩa tũketa. Mũthi. So we just traveled back to Mombasa, tũyathi ũvoya. Na thĩna wambĩĩe vau. Vatw'ĩka mwĩĩtu ũsu wale ũthi ũvoyewa nĩwĩsĩ kyaũ, nĩwĩsĩ maũndũ make, nĩwĩsĩ thĩna wa mwana, thĩna ũyũ umĩte kwoo. Ikakuwa tu issue. Twambĩĩe manwa mana. Nĩthĩa Charlene ngotavya. Ĩvinda yĩu twekalanĩtye nake, vaiswa ona ũmwe. Mwakosana. Twakosana. Twakoma tũthatanie. Andũ maikosana o tũndũ tũnini. Hakuna. He was a very good person. We had a very good relationship. Na ĩndĩ mũndũ mwakĩte Ngai. No mbĩtĩkĩlye ngewa su tũminũkĩlĩlye ĩtina ũkwata ũthũmũo. Na ĩndĩ ndũtavye mũsyaĩĩsya mũndũ enda ũkwata, ũkwata va mĩtandao yaku ya mĩkũmũkanĩlye. Na ĩndĩ tũende ya kĩlungu ĩtina ũkwata ũthũmũo. Facebook, Precious Mercy Kambua, Instagram, Precious Mercy Kambua, YouTube, Precious Mercy Kambua. Nĩ va vangĩ, syonthe no Precious. Kuti namba ũvika nako. Asanti. Syonthe no Precious Mercy Kambua. Mũsyaĩĩsya, o tondũ weew'a, wenda kũatĩĩa mweni witũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, wĩ nthĩnĩ wa YouTube, wandĩke Precious Mercy Kambua, na ĩndĩ wĩ subscribe nthĩnĩ wa YouTube channel yake, nĩ kenda wĩthĩe no ũkwate maũndũ onthe ala ũkwĩtha ekĩa nthĩnĩ wa YouTube channel yake. Mbĩtĩkĩlye tũkwate ũtandĩthya, nĩtũsyokeletye mĩtũkĩ. Ngũmbaũ Sitũ. Ngũmbaũ Sitũ. Ngũmbaũ Sitũ.